أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وينقض فرج الميت والصغير ومحل الجب والذكر الأشل وباليد الشلاء في الأصح. لأن محل الجب في معنى الذكر، لأنه أصله ولشمول الاسم في غيره مما ذكر. والثاني لا تنقض المذكورة لانتفاء الذكر في محل الجب ولانتفاء مظنة الشهوة في غيره. ولا ينقض رأس الأصابع وما بينها وحرفها وحرف الكف لخروجها عن سمط الكف. وقيل تنقض لأنها من جنس بشرة باطن الكف. Dan runtohlah faroj manyét dan faroj aneuk miet. Dan runtohlah teumpat teupeurantong. Dan runtohlah zakar nyang lumpuh. Dan deungon jaroe nyang lumpuh fil asahi, pada peundapat sah. Pakon runtoh? Karena bahwa sungguh teumpat teupeurantong itu sabit pada makna zakar. Karena bahwa sungguhnya teumpat teupeurantong itu asalnya zakar. Dan melengkapi nama bagi selainnya zakar nibak barang-barang yang telah disebutkan akannya barang. Wasani, dan bermula pendapat sani, la tanqudu madhkuratu, itu hana runtohlah yang telah disebutkan. Karena pakon hana runtoh? Karena teunafi zakar pada teumpat teupeurantong. Dan karena teunafi teumpat syahwat fi ghairi, pada lainnya zakar. Dan hana runtohlah ulée sigala aneuk-aneuk jaroe. Dan barang-barang nyang na nyang barang teusabit di antaranya aneuk-aneuk jaroe. Dan hana runtohlah binéh aneuk jaroe. Dan hana runtohlah binéh paleuet jaroe. Pakon hana runtoh binéh paleuet jaroe? Karena teubitnya paleuet jaroe daripada meulengket paleuet jaroe. Waqila, dan dikatakan orang, runtoh ianya paleuet jaroe. Pakon runtoh? Karena bahwa sungguh paleuet jaroe itu sabit daripada jeuneh sentuh dengan batin kaf. Itu sabit daripada jeuneh sentuh batin kaf. Surah, berarti bateue uduk lom tamat boh manyét, boh ureueng maté, dan boh aneuk miet. Dan runtoh lom uduk, bateue uduk lom tamat teumpat teupeurantong. Nah, bak koh boh nyan, nyan bateue. Bateue uduk. Dan tamat boh lumpuh. Boh ureueng nyang hai tem. Ya, boh lumpuh. Nyan bateue, bateue uduk. Dan tamat bangon putab dan deungon jaroe nyang lumpuh. Tamat boh ngon jaroe lumpuh, jaroe nyang lumpuh, tamat boh. Nyan juga bateue uduk. Nyan bak peundapat sah. Pakon runtoh lé tamat ngon nyan mandum? Karena, pakon runtoh tamat teumpat teupeurantong? Karena teumpat teupeurantong nyan sama cit lagée makna boh. Karena asal teumpat teupeurantong nyan boh. Dan meulengkap nan roh lam watée takheun boh. Watée takheun boh. Barang-barang nyang ka lheueh teuseubut, ka lheueh teuseubut watée teuh, yaitu faroj manyét, faroj aneuk miet, dan teumpat teupeurantong nyan ngon geukheun kata-kata zakar, berarti roh mandum. Kemudian bak peundapat sani, hana runtoh tamat nyang ka lheueh geupeugah nyan mandum. Nah. Karena teunafi zakar pada teumpat teupeurantong. Berarti meunyoe bak peundapat sani, tamat atra nyang ka lheueh geuseubut, hana runtoh lah nyang disebutkan. Berarti hana runtoh atra nyang ka lheueh geupeugah nyan mandum. Karena meuseu bak teumpat teupeurantong zakar, hana zakar. Óh lheueh nyan, hana teumpat jeuet timbul syahwat bak seulaén zakar. Meunyoe zakar berarti runtuh, tapi meunyoe bak seulaén zakar hana teumpat dan syahwat. Dan han runtuh uduk lom tamat ngon ulée khamé, ngon ulée aneuk jaroe. Dan ngon atra sampéng aneuk jaroe. Nyan han runtuh uduk tadi. Dan han runtuh uduk lom tamat ngon sampéng paleuet jaroe. Pakon han runtuh? Karena sampéng paleuet jaroe nyoe hana geukira keu paleuet. Watée tapeuduek berarti hana geukira meulengket ngon bungong. Ya. Dan meunyoe kheun jih runtuh tamat ngon binéh paleuet. Karena binéh paleuet nyoe jeuneh daripada taseuntuh ngon batén kaf jih. Dan Ya Allah.